सैयरे पोंदुल्ले ಬರ್ಪರೊಟ್ಟಿಗೆ ಸೈಯರೆ ಬೋರ್ಡ್ ಆತೆ ಇಂಚಿನ ಗೋಲಿ ಬಜೆ ನಾಯಿದೆ ಕಟ್ಟಿದ ಕೊರ ಇಂಚನೆ what do you think you don't disturb me I'm seriously telling I'm going to complain on this number ಎಲ್ಲ ಬಾಯ್ದು ಪಕ್ಕದ ದಾದ ಬರೋ don't make me talk nonsense okay I'm telling you ಈಗ ಬಾಯ್ದು ಬರೋಡಿಂದ ಮಲ್ಪುನು ಬರಡಿ hello yes am I speaking to Nireeksha Shetty yes yes Shetty big fan seriously I was trying from many days mast dinar din chira number voltu dikkundu I was trying and call namal there at musati okay and the number is kodni bege Shetty wait calm down and the number is kodni hello who is this hello ये बात है मैं किधर जाके Nireeksha Shetty please I really want to meet you sometime okay but may I know your name my name is Nityananda please sometime ಯಾಪಂಡಲ್ಲ ಒಂಜಿ ದಿನ ನಾನು ಮೀಟ್ ಆವಲೆ ಪ್ಲೀಸ್ ಲೈಕ್ ಯು ನೋ ಹಿರೇನ್ ಮೀಟ್ ಆಂಡ ಯಾವ ಒಂದು ಏತ್ ಉಂದು ಮಲ್ದೆ ಬಂದ ಅಪ್ಪೆ ಟೀಚರ್ದ ಎಂಟ್ರಿ ಸೀನಿಯರ್ದು ಬರ್ತದ ಈತ್ ನಟ ಏತ್ ಫಾಲೋ ಮಲ್ದೆ ಬಂಡ ಈ ರೋಡೆ ಪೋಪರ್ ದಾದ ಮಲ್ಪರ್ ಇನ್ಸ್ಟಾಡ್ ದಾದ ಪಾಡುವರು ದಾದೇನ್ ಮಲ್ಪರ್ ಪೂರ ಈಚ್ ಅಂಡ್ ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್ ಐ ಫಾಲೋ ಅಂಡ್ ಇರೋ ನಂಬರ್ಗೋಸ್ಕರ ಏತ್ ಟ್ರೈ ಮಲ್ದೆ ಬಂಡ ಯು ಡೋಂಟ್ ಇವನ್ ಹ್ಯಾವ್ ಐಡಿಯಾ ಗೊತ್ತುಂಡೆ ಆತ್ ಟ್ರೈ ಮಲ್ದೆ ಅಂಡ್ ಐ ವಾಸ್ ಇವನ್ ಕಾಲಿಂಗ್ ಯು ಅಂಡ್ ದಿಸ್ ಇಸ್ ದ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ದಟ್ ಕನೆಕ್ಟ್ ಅಂಡ್ ಐ ಡೋಂಟ್ ನೋ who gave you my number are you crying hello hey, wait do I know you wait yeah I have met you once in the shooting location yes met me. hi banditarir okay hi banditar wait. and I'm sorry and the number is konne bege ಇದರ ನಂಬರ್ ಗೂಗಲ್ ತಿಕಂಡ್ please ಏನ್ ಕೊಡ್ನೆ ನಾ ನಂಬರ್ ಗೂಗಲ್ ತಿಕಂಡ್ wait are you the same guy who called me yesterday yeah are you stupid yeah jara call man porchin panda yes I'm stupid see a number in police station kota you're irritating me from past few days night 3 gante pura call me I'm seriously going to get this number it's not a joke okay Shetty see it's not a joke I'm serious this time even I'm serious this time please yan illadla pandatni ya madmand irene apunu ancha incha I don't know ire panodita solution dada neng gottujji so I'm giving this number I'm complaining on this number ir complain malple dadala malple I don't care enk ir board aate inchine goli baje naide kattidu korre inchane what do you think ingottu jirani haidai pantina atla ikudi few days I have told you also irani haidai pantina chanda at janata naduti enke haidai pantini I know that you feel for me you crazy I don't even know you yan mudane rich parandala don't call me don't disturb me can't you understand are you out of your sense or something I don't know what stupidity is this yeah see I'm seriously going to complain on this number ir complain malpe dadala malpe last konji solution korle aate just get lost onji solution korle I don't cut ಏರ ಒಂಜಿ ಕಾಲ್ ಮಲ್ದಿತ್ತೇರಿಗೆ ಹೆಂಗ್ ಗೊತ್ತುಜಿ ಏರ ಬೇತ ಫ್ಯಾನ್ ಕಾಲ್ ಮಲ್ದಿರೋದು ಅದನ್ನ ಉಪದ್ರ ಕೊರೊಂದಿಲ್ಲ ಯಾನೊಂದು ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಕಾಲ್ ಮಲ್ಪುನ ಬಟ್ ಅವು ಅಡೆ ಕನೆಕ್ಟ್ ಆಂಡ್ ಕೋಡೆಲ್ಲ ಕಾಲ್ ಮಲ್ದಿ ನೀ ಏನ ಕೇಂಡೇರು ಸೊ ಅಡೇನೆ ಮೋಕೆ ಪೆ ಚೌಕ ಬಂಪಿಲ್ಲಕ್ಕೆ ಅಂದು ಅಂಡೆ ಸೊ ಎಡ್ಡೆ ಕಂಟೆಂಟ್ ಸೊ ಕುಡೋರ ಕಾಲ್ ಮಲ್ಪುಗ block maldiran. We'll try again.
ಬಾಬಾ ಶೆಟ್ರ ಪಾತ್ರ ಬೆಗಪುಣ್ ಮಾರ ಭಯಂಕರ. ಓಕೆ ಹಲೋ Hello. ಈ ಆ ನಂಬರ್ ದಾಯ ಬ್ಲಾಕ್ ಮಾಡ್ದೀನಿ ಪನ್ಲೆ ನಾನು. What the? I blocked 4 of your numbers and you still don't have idea, no? ಹೆಂಗ್ ಗೊತ್ತು ಜಿ ಈ ರೇತ್ ಸತಿ ಬ್ಲಾಕ್ ಹೊಸ number. You think I'm jobless and I'm crazy or something? ಐ ಡೋಂಟ್ ನೋ. ಹೆಂಗ್ ಗೊತ್ತಜ್ಜಿ ಜಾಬ್ಲೆಸ್ ಅದ ಹೆಂಗ್ ಗೊತ್ತಜ್ಜಿ ನಿರೀಕ್ಷ ಶೆಟ್ರ ಐ ಜಸ್ಟ್ ನೋ ದಟ್ ಐ ಲೈಕ್ ಯು ಅಂಡ್ ಹೆಂಗ್ ಗೊತ್ತಜ್ಜಿ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ ಕೊರೋಡಿ ಈ ಏತ್ ನಂಬರ್ ಬ್ಲಾಕ್ ಮಲ್ಪ ರಾತ್ ನಂಬರ್ ಏನ್ ಕಾಲ್ ಮಲ್ಪ. See, don't disturb me. I'm seriously telling you I'm going to complain on this number. ಹಾ complain ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಮಲ್ಪಲೇ ಇರು. ಐ ಡೋಂಟ್ ಕೇರ್. ಯಾನ್ ನಿಜ ಬಂದ್ ಬೆಂಕ್ ಬೇತ ಬೇಲೆ ಇಜ್ಜಿ ಹೆಂಗ್ ಕುಂದೇ ಬೇಲೆಪ್ಪುನು ನಿರೀಕ್ಷ ಶೆಟ್ರು ಕಾಂಡೇರ್ದು ಶುರು ಅಂಡ ರಾತ್ರಿ ಬಿಟ್ಟ ನಿರೀಕ್ಷ ಶೆಟ್ರು ದಾದ ಮಲ್ಪೇರು ದಾದ ತಿನ್ಪೇರು ಒಡೆ ಪೋಪೇರು ದಾದ ಪರ್ಪೇರು ಅಂಡ್ ದಾದ ಮಲ್ಪರೇರಿ ಹೋಲ್ ಡೇ ಅಂಡ್ ಇಡೀ ಲಿಸ್ಟ್ ಉಂಡು ಬೋರ್ಡ್ ಲಾಸ್ಟ್ ಫ್ರಮ್ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ 3 years ದಿಂಚಿದ ಗೊತ್ತುಂಡೆ. ಹಲೋ I really don't know. And Satya number korondala. If you call me next time, I'm telling you. ಈ ನಂಬರ್ ಬ್ಲಾಕ್ ಮಲ್ಪರ ಬ್ಲಾಕ್ ಮಲ್ಪಲ ಈ ನಂಬರ್ಲ ಇರ ಕುಡಂಜಿ ನಂಬರ್ಲ ಉಂಡೆ ಎಂಡ. ಓಕೆ ಫೈನಲ್ ಅದೇ ಪನ್ಪೆ. ಓಕೆ ಇರು ಬೆಚ್ಚ ವಚ್ಚಿ ಬ್ಲಾಕ್ ಮಲ್ಪನ್ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಮಲ್ಪನ್ ಅಡಲ್ ಬೊಚ್ಚೆಂಕ್. ಹಲೋ ಏನಾನೊಂಜಿ ಮೀಟ್ ಅಂಡಲ ಅವಲಿ ಹೊರ ಅಂಡಲ. Just shut up, man. Being a fan, I'm asking, like, fan on meet arega pujanji. No, fans don't do like this. Oh, what I did. Fans don't do like this. Yanda da malterega. Fans don't do like this. Muchi gante gear call man fir ammera. What nonsense are you doing? Mera bhai the pakkada dada pura baru. Don't make me talk nonsense, okay? I'm telling you. Irna bhai the barodunde malpunu baradu. Vanasande. Don't make me lose my temper, I'm telling you. Vanasande. Just shut up, yeah. ಅರೆ ಒಂಜಿ ಕೇರಡ್ಕೆ ಏನೊಂದಿಲ್ಲ ಒಣಸಾಂಡಿಗೆ ಏನೊಂದಿಲ್ಲ. Just don't call me, bye. Hello, one sec, hello. Yeah. ಒಣಸಾಂಡಿರ್ನ. So who are you? ಒಣಸಾಂಡಿ. Tell me who this is. ಒಣಸಾಂಡಿರ್ನ. ಒಣಸಾಂಡಿರ್ನ. ಒಟ್ಟಿಗೆ ಮಲ್ಪುಗಾನೆ ನಮ್ಮ ಸುರೂಕ್ ರಾಟಾಡ ಉನ್ಕ. Again doing this, I'm telling you. Don't piss me off, okay? ಬಚ್ಚಿಂಡಿ ಕುಡೋರ ಕಾಲ್ ಮಾಡ್ದಲ್ಲ ರಿವೀಲ್ ಮಲ್ಪುಗ ಆರೊಂದು ನಂಬರ್. ಹಲೋ ನಿರೀಕ್ಷಾ. Yes, who's this? ಯಾನೆ ಇರ್ನ ಆಶಿಕ್. ಅದಿಲ್ಲ ಫಸ್ಟ್ ಏತ್ ನಂಬರ್ ಉಂಡು ಬರ್ಲಿಂಕ್ ಇರಗೋಸ್ಕರ ಒಂಜೊಂಜಿ ಹೊಸ ನಂಬರ್ ಏತು ಬೋಡಂಡಲ್ಲ ಮಲ್ಪ ಏತು ಬ್ಲಾಕ್ ಮಲ್ಪಾರ ಒನ್ಲೆ. ಶೆಟ್ರ ಓಲ್ಲಾರಿತ್ತು ಇಲ್ಲಾಡುಲ್ಲಾರ ಸಯ್ಯರೆ ಪೋಂದಿಲ್ಲ ಬರ್ಪಾರೊಟ್ಟಿಗೆ ಸಯ್ಯರೆ ಸಾವ್ ಒಂದು ಕಾಲ್ ಮೀ ಮ್ಯಾನ್ ಏನು ಪೊಕ್ಕಡ ನರಾಟದಿ ನೋಡ್ಸಿ ಕಿರಿಕಿರಿ ಹಾಕೊಂಡು ನೆರಡೆ ಸ್ಟಾಪ್ ಮಲ್ಪುಗಾನೆ ನೆರಡೆ. ಹಲೋ ಮೇಡಮ್, ಏನ್ ಮೇಡಮ್ ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ನೆನಪೋಯ್ತಾ ನಿಮ್ಗೆ? ವಾಯ್ಸ್ ಕೂಡ ನೆನಪೋಯ್ತಾ ಮೇಡಮ್? ಹಲೋ ಮೇಡಮ್, ನಿರೀಕ್ಷಾ ಮೇಡಮ್. ಹೆಚ್ಚಿನ ಹ್ಯೂಜ್ ಫ್ಯಾನ್ ಮೇಡಮ್. ಏನ್ ಮೇಡಮ್ ನೀವು
ಮೊನ್ನೆಲ್ಲ ದೊಡ್ಡ ಚಾಲೆಂಜ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರಲ್ಲ ಮೇಡಮ್ ನೀವು. See, you took it. You know why it has happened. In code ಅವರು irritate ಮಾಡ್ತೊಂದಿತ್ತೆ ಕಾಲ್ ಮಾಡ್ತದೆ. ಸಿ ಎಂಕಲ ಗೊತ್ತಿತ್ತು ಒಂದು ವಿಷಯ, ಬಟ್ ಈ ಕೋಡದಾಯನ ಕೇಂಡರ್ ಎಂಕ್ ಕಂಟೆಂಟ್ ಪೋಡಿತ್ತು ಅದ ಯಾನ್ ಅಂದು ಕೋಡದಾಯನ ಪಾತಿರು ಮಂಡೆ ಆ ಏರು ಎಂಕ್ಲ ಗೊತ್ತುಜ್ಜಿ. ವಿಡಿಯೋ ಕಾಲ್ ಪುರ ಮಂತೊಂದಿಲ್ಲ 3 o'clock night. ನಮ್ಮ ಎನ್ನೇರ್ ಮಾರಿ ನೆಂಚಿನ ಮೂಲೆಗೆ ಸೆಟ್ಟಿಂಗ್ ಆಯ್ತು ನಾನು. ಯಾನಿ 3 ಗಂಟೆ ರಾತ್ರಿ ಕಾಲ್ ಮಾಡ್ದೊಡಿತ್ತು ತಿರಗು. ಅಪ್ಪಗೆ ಸ್ವೀಟ್ ಬಂದಾಯ್ತು ಎಂಗ್ ಚೂರು ಹುಷಾರಿದ್ದ ಬದುಕ್ಯಾರು. ನಾನು ಬೆಗತದು ಚಂಡಿ ಮಾರ ಮೂಲು ಗಾಡಿದಿಲ್ಲ ಕುಲ್ದು ಸತ್ಯ ಬೆಗತ್ ಚಂಡಿ. I hate you, yeah. I hate you too.